guys, welcome back to my channel. So konten aku sehari tu, aku ka enggau indai ku ngiga uh, paku. Tapi ku enda nemu paku apa lah. Pokoknya paku ya ulih dempa lah, ukai paku lawang. Let's go. Baru aku yok ke mak. Dah licin ke nyok? Nah, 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 aku speeding lagi. Ngapa ngusah kita ada ubi? Oh, jalan ini. Betul-betul adventure ini, guys. Oh, oh tidak. Tu pun galau tu. Dah dulu udah tadi baru ada. Ah, udah tak jalan itu guys. Mama aku speed yang berat. Jancok. Dah suka lah hari itu selalu hujan. Ih, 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 iha, iha, iha. Suka lah guys hari tu selalu hujan. Lician je lah eh. Luar ke babas. Ah. Kutuk ke babas. Gara-gara ke ngaga konten je. Nanti kumpul ke babas. Lambat. Lambat. Oh. Dalam ni mak. Tu gitu. Se, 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 men. Eh, semen. Eh, semen. Nyamuk. Nyamuk. Nanti kena kelok ke babas. Kung lu ya jauh. Paku po nya mak. Paku ikan ah, paku ikan. Tu sebuah area peguang tu guys. Peguang beritu. Sepiannya pun sama peguang. Tapi dia tu nada jadi peguang gik lah. Yang menjadi tempat-tempat sebegini. Ha. Aha, aha. Bukau. Lalau punya bukau. Tu daun apa? Mana semut-semut. Adakah utai tu lebih manis gi ari aku? Oh tidak. Buah curi. Enggak ke dalam ini jago tu. Tayo ke dia mak? Dua mayu mah mu cukup kempok seritu aja. Tangannya diri pak jua nyamuk guys. Hah. Ni nak menjemit. Tu nubi pergi orang lah. Tapi itu emang punya terbelambe kita kalau kita mau kita beli. Nya nyamai dia bo kampung-kampung tu dia berumah panjai. Ka makai tinggal tanya aja tulang kok kenggai nurun. Ti di pasar. Ti di pasar nyampau nya lagi asai-asai ku 5 ringgit ah. Enti sekempuk nyo pun dah 2 ringgit enti ba bandar. Aku rasa ulih meda ulih meda pula ulih mengasaikan suasana kehijau-hijauan. Tu dah telampau hijau dah tu. Dah telampau hijau. Untuk pengetahuan kawan-kawan saya yang tak tak faham bahasa Iban, saya translatekan kepada bahasa Melayu. Sekarang ni saya dengan mak saya sedang mencari paku ikan. Kita orang panggil benda tu paku ikan. Saya pun tak tak berapa nak kenal paku ikan tu apa. Sebab saya tak makan, saya sayur. Bro sedang fokus mengumpul. Dah lah nyu. Pulai. Udah kurang lagi ambil ambil nak megang. Oh, yo magang. Ni yo magang. Guang tu subo. Ingat tak nama tekio peguang tu subo. Ikan dalam subo. Dia tu paku oh ke ikan ikan ada pukai dia paku oh. Dah balai. Ku nulung metu guys, nulung medok. Ku sangat membantu. Yo magang. Je. Hindi yo, patakot mati tanam. Kamu taruh. Yo baik tu. Dah apa ko ya? Licin cok. Licin cok. Okey. Dah nak kena jok pulai kita tu. Ipo ku licin cok. Menuju puncak gemilang cahaya. Kebiru murid aku guys. Itu nang malay uh. Sengak, sengak. Sengak, sengak. Okay. Aku engkan. Cit, apakah may cengirop? DM aku. Banyak ini guys. Boleh ya? Ambil dia. Lain nurun. Aku ikan tu. Ni ya? Kursi patah. Pian nyian. Pian nyian. Siti nyok yo. Ni patah. Ni ya. Tau. Oh. Ambil eh. 2,000 years later. Jadi tu lah guys pemayu. Ambil indat tuai orangnya tadi, ini tuai orangnya tadi. Banyaknya. Apanya? Tau, 10 ringgit tau. Tidak bandar. Tidak bandar lah. Tiba kampung tu tinggal nak ngambil aja lah. Jadi guys, nak kena aja lah vlog untuk ke Saritu. Lepas hari hujan ada nemu kok ngagak apa-apa aktiviti yang di luar rumah. Jadi ya meh. Aku tu aja vlog untuk ke kali tu. Jangan lupa like, comment, subscribe, go share.